Сырдыгы сағар саңа хасырдынан үчүгэй түстүр саңа үмүт күнүнэн. Күндү кырячылар бит ытык мааны ылчыттар бит. Беге хас субботах сын хасырда ончаска таксабыт ага сефир гүлэлибит. Бүгүн жекел олор сехеркеек бирибитин сагалыбыт. Онна бу электронный почтага суруяңыт, беги бирибитир кыттаргытын белерек кытынсып, берсел номерге түрден икки, ототагастагы хонсетте, бу номерге риен келен, беги ылжыттар бытыгар, кепсетиге кыттыган ыйтылар кытын берин, эгер дагатын тердин. Билгенде, эги жуэдик билерки хигит, беги күтүлэх ылжыппыт, Михаил Михайлович Постников, Сахал Республикатин дробия халастабылын тойгуна, мануальная терапия бырааха, кени илинен тоногогу, сүйөгү, уңогун тир. Аспыт сыл берилергер тоногоска сыгыннагы элбэгы сүбэлэбите, көрдөрбите. Бүгүн эми бу тоногос туһунан салгы сүбэлери сөптэ кымданы туһунан истекпит. Михаил Михайлович Сиене, Буджакускай Курута Тутухис номер Д, Хортос Колтен, Бехис, Класс Юрина Чите, Яна Постникова, Кытына Илыра. Джей Тюхасырды болдан, Михаил Михайлович. Джей Айеха Тылбелеми, пожалуйста. Всемирная организация здравоохранения ВОЗ Тентерлте Тоногос проблемата Андойду Уддинан Олус Кирни Тарханан Турардир Олга Намаран Эмедаганы сорогдойдуларга чуалан Африка, Азия сорогдойдуларга эти проблема суугун керек бит статистика кадырынан. Вот мен кастаганы итине себастардойдуларга бен барасыл жибытым, сиджиталабытым. Онна ол жоннор көрөм мен ол жоннор кайдах туттахаттасыл жаллары Тоқы ұратылақтырый, бейгі жомытың күттетіңнен көрін, қайдақ қамалары, асанкаларын, походкаларын, қамнаныларын көрін үйретін, онны бейгі жомытың күттетіңнен көрбітім. Онны олымтан сарох маннық ағияқ видео сюжет ағыл бітім, олымтан білігін маннық көріп біт. Ол күрдің еті, особенно Африка декі, Олар жоннор асанкалары олоғатын, онна тоның остырынан кеджек олық мағықта мачандары біт, тоғы дейті қа кенелер қамнанылара олоғатын. Беге о кенелерге қолақтаққа фүйе қамнанар біт нағал бәк. Онна Михаил Михайлович, оны көріпкі де видео сюжеті? Я білейм видео сюжеттері көріпкі. Білейм бұл ағын қалы. Бұл қолыбыра Африка сұттен Дойду жоннора, жоннорын күтті бесі бетім, олар бұл қайда құрдық көрің бұл қамнанылары, күнілер, күннағы қамнанылары, үлілі қамның сүлжелдіргі, масынаннан айыннан еген, сол күті тұттанда құрдық мұна палантасияға төмәке үлілі сүлжелдір, онына түнкөйен тұрулары бейініттен атын. Оны белейті көрбетім, күнілер бейі құрдық бұл тұнығыз тонгостырынан түн көйбәттер зашыт таза бедеріне ба сұстава маның сестері көне түптігер бұды тұран қасыма шағы бұл палантасия көлі дейділер онына тонгостыр олақсылай баттағаны онына әлей баттағаны бейгі әлбәқті бұды түн көйме тонгост бұтын әлі тәмет ресурсатын әді бітірен кәбе әмет тонгост бұтынан өкінтін үйе бұты құры әрейден әбе Это особенно бу Африка дойдуларга онлык бары бит. Вот бу эки дүгүт эти. Онна аны Азия дойдуларга эмне сылжыбытым, сылжыталабытым. Онно эмне бу билим видео сюжеты көрүп кайын. Бу кайдакта кудду бу көрүн төбөлөрүнөн буддук итилентени эргетелдер. А, төбөлөрүнөн. Да. Итине мен Бәмемі бұрғылан көрбетім, оқтан ісі көрігір ғудырғы құрдық. Оғын амыран наға ұсты көбет, енді олығы үшігай бұды тұнығаста болуқына да, бұмай тұнығығылы үші болуына да. Оны тағынан, оны ағын вестибулярын аппарат олық идеалыны болуына да. Тұғы дейті қа, табығын бұдық ағияқсыз әргіттінданы вестибулярын аппарат бүлі бұқылдан
координация хутан каалар иннегине кинеле көрүн бу үтүлүйлерди покругу баралдар эген оно координация тен хутран ки маны тура таксан бара турар хэ вестибуляр аппараттын тутлукта олен бу манна астутга беге бу передачага бу береге ана менен ыңгырылган тоногос ванне вестибулярный аппаратуна береге манна көттү бупут манна сендер бена калан оны кайдах сайындары калса бейден манна бехи көддерен турада аны ите көрбө тажаннар ютубка кирен көрүктерин деп вот оттон бүгүн беги эти тоха эти сюжеттерге себастах ту кайдах кинен же бехи растяжка бутын бу токпуту көнүрөк бүтүн сөбүйде бехи даганы манны төңкөйе бүппүт ону комойогон бу атак бутбалчыңа осубун мукалим балчыгынара таддахатар кен каябат үппат олен же тоногоз бутунан төңкөйөргө көйөлдеп белдетер тиис бүтүн суунар бутыа буддыкына мараже күнү бу аманны каала туран куан тоногозта жөннөрөнне дискелере акжаннан таксан бараңалар окен терейбердин көрөлдөр жигинен буллана буддук тас бутунан төңкөйөн баран раковинаттан таяндан туран илигинен таянакта бет борусту онна будду уннака нагрузка толак кыра өчен тоногоз көтүгөр улакан улаканы карыстыгыт аны кыраттан да тутулуктагы бит батта онтон эме тулукта чере яны кадыры билим буллана бу же борустой манды немалары көддөтүйбүт вот колубура бу атак бу мантыкыен барбат дейбит особенно бу эдер оголор особенно көрбөттөр үддүко булуп калгандар атактара мантыкыен барбак булагалы белдетер жыгы тигер атактыгыняк сылжиңден хөбөлиятыбын ону белдетер атактыгыняан хылербыт ыгыркан булла дейдилер ол эен ону кайда будды жартыха көрүн бу вот бу сотторунан буддыгылан бээгар таддаган стапатын илигитинен эме кыйыкытын сөп бу эки лиитинен тутан аңар илигинен даны аңыр илигинен көддөрө яна аңыр илигинен эме итуду анар атакарым итудукинекын сөп вот итудук жагыт оңосту алякта ону буддукине көддөрө манна так аны бубулана упражненияләр бу менүксин тустуктар аритмикаларын упражненияларттан элдим тоо детакка самый үчүгө тоногостаг спортсмендер тустуктар бит онна тоногого самый үчүгө дебегергетер укреплядер тустуу бит мен бээм ого хелгенеме жарыктан асылжыбытым ол декенеттен элбактыкити тустуктар кытталты абын анна бийт даганы сейинеместок тустук хох ол илийлерен атактырын тарамалабыт булоктурун сеп но систере олоужүбе олен тустуну мен ата пропагандалы да тарчы ди коюп но жиннакта тоолагым кетнетеп терпеттирер ян о биз сыяманны көне будды тегелерне көне булукта так сеп турдук ан ата хатты маны таддыра о итүгүдү таддыгана мясо тоонса вот так онтан турдум тебен кандыгар туттум вот манны сыя будды жарыктанан бу манды пыллагана бу растяжка улогчу тустукта кеннер растяжкалар эми улогчуга олен тоногостура элебет уунук бара ресурс Михаил Михайлович оттон эти бу көрдүбүт итомуктар айылхаттан итинник имигес буллактыр ди африканистер отто бихе сахалар төхө имигес бити мен бээм сана бар бээдөссө кинелерде дөс боддукпут эбит того детака бу сетте 12 сыллаага мен украинага студент этии бар международный конгресс геронтолога деңа сакаэра 200 миллион эленела советский союзга уун үйөлак жана элбаганан бастык мест атаксыбыт ол ата сахалар баарыга миллион даңарга тийбет эленела дойду бу бела ыгыркын субиялар жондор уун үйөлабыт онол куантын кастакыйгайдакта уун үйөлемет топко бие онтугай бетен сайындар баппыт онтугай бүтүчүди жарыкта баппыт оголор бутун ол эми билген ана эти интернет бу сотовый тугар бараннар оголор бу мастан килемат аны так аны мандык упражнение турандыр оңурунсап олор истенага таянар допустим истенан көрбү бу эме просто упражнение көдүбүт эти топугун тобугун токуртади эте мен голенный стопный суставын уннарар итат бу бет борустуй кан ким бара оңурар атын атакын уура
Вот. И ты? Бумана тогда. Вот. И ты? Вон на тон, это были манного драгнычи. Вот Эльбахтигинен, он вот дака. Ага. Вот. Ага. Вот, буманны кемье, он вот дака, дега да, она ханна барар. Ага. Вот. Вон на, это африканец тирокот дюк, то хайдал дю тэбэзэрин үдюга дире, атақтарын тэбэзлэри хэпте. Ага. Тэбэн кэддэрэрэ, яна. Бо. Так? Это, это некэнэ, олары, ола кэрэд дэрэктэртэн инны дэрэктэхэна да, өчэхэна кэнэ тонуғын хэрэстэр, ирэ суртатын, уатар хэпте. Вот, кэдэ гэдэ, яна маннала. Так, аны бирэма барвулана, мэ манна кэддэрэхпэн барабын, бу, олыбра. Бу картинканы көрөгөт септи. Бу кеге көнө туктуддагана нугрузката бейтин уяганы нерага. Олура сетти он киле лахлы сетти он эр киле. Олур догона нугрузка икки тө кулулатыр. Сетти он киле лахлана сүйүс жөдөн сүйүс бион киле нугрузканы берер. Вот. Онтон сыттагына хүл бере килени бер. Эндегеден тоногоскотон сенятар кеннахатна буддысыта түйөхтен ап омуктары көддөк мына офисна үлеттер мен фабрик тахтар ага як мен дитага мен хыта төһнөрләр ул на хәбәр бирәр бит тоного арыз гурыз кандахнада бе үлеттер бе фланда үлечәм бу толыр буддык же ыга бучкиннәр күрәмәрен олар аллар хәп ул на бучкиннәр кыянсыннан бирбет вот онтан бу бубуланы бутугу это сотовая тутары будды тен койдах пында букастер оло конетук тебен конетук туда на нагрузка того он то тен будук он без градус тен койдана он и кикилене эбен берер отот градус тен койдана он агас киле эбен берер тюден без градус пыл хюльбек кикилене эбен берер интернет мена хатутулыкта вот олен ити неми учитывать дыханады Сәп же Михаил Михайлович, бүгін келен яналығын бейіға жүй байты кәпсәтін, көрдердің, кейі күджік тағаны бұхин оңырын сөптәк балығын елірі бітті. Оның болығыны әйгін бұ бейгі студия бұты кәрі егін күйті бейт, келен әме сөбәлі тұруың деймін әрені бін. Бүгін бейгі рекламаға тақты бұт. Әйе, әме мақталы. Thank you.
күндү келечилер бит кел олар сергеек берини көрөлорогут амма луун мендигин хелиеген сырал жакталлар түмсүлере бүгүн биге студиябытыгар элжеттир кинилер толор уларга грузинской үнкүнү келдибит мактал болдун элжеттер бүтүгөр жа онны бир сиях кайын Нелли Викторовна Пухова сырал жакталлар түмсүлерин салаячыта Сахар Республикатын культуратын туйгуна үле бетерене Анастасия Кентьевна Филиппова ветеринари деле мендигин хелеген комус түөлбе салаячыта сырал жакталлар түмсүлерин самый активный кыттылага жөйтү асырды болду күндөр наха бүгүнкүнү көрдүбүт Анастасия Кентьевна се матери России түмсү кыттылага ди Ага. Жере Нелли Викторовна эгиттен сагылдыйка ди кепсеэмбитин же бу сырал диэн түмсү кахаңыттын элери сырал түмсү диэн оосен туокка икки тыгынча хетте кыллаакка бихиге аанбастаан сүүрбетче ийе мендигин элегитен сүүрбетче ие боломут элбек оголаг ээлер түмсүлери диэн теримеппитсе бастаан онто теримеппит онно жонно ким туокка жогурдагынан иистенеңдер болун кудоонюктор болун кохон аяачылар болун эмте отокомуячылар болун же баары интереспит не баары түмсенбит үше байты үлелен кирен барбыппыт уонна баланы оттон уже саардакпитти саарымыт уже билген бары ыыл эбээлерегин болубут иннан бу илдере кылтан же мээ костон атынык атын кайыскан ари тутухаммыт булааннаактык же билин эме икки стыыннанамы же эме үлели камсыыл жебит Оно түүнкүлүүбүт таганы, ыллыыбыт таганы, арааны мероприятиялары, акциялары, субботуннуктары эген барытын ыытабыт. Нэхелиэкке болон, улуска болон, республикага ыталда мероприятияларга, конкурстарга тахин кыыкпыт тиеринен кыттаатыыбыт. Оттон бу аатын жагантын булдубут? Бу сырал диэн баланы мен отчолорго клуб директоруна үлөлүй ырдыйанмын. Элбек оло ээлер түмсүүлөрү уонна эдер ээлер түмсүүлөрү диэни терибиппит. Оны бала сырал диэн усайынан бу билиңи чатыр колобура билбеттер бу сырал диэн туктылы диэн ари умнулла нерер бахалакчы сырал диэн колобура күн сырала сылас диэн таксар диэнбун күн сырала охок сылаахын сырала олихин бала бихиге бу бээбит бу туоктутан сирекпүдеттен таксар сылааспытын жомутугер ийеибитин жомутугер хергебитигер бәлақтәтербит онда қаддәр күйс көме өйебіл болар біттемет итіндік аттамыппыт наһаҗ кедесеп онтан стасиян кентибдә нәһилек ытыллар общественный үле бәгә бара торар боллаган ди дәре бу күне ой гәрҗе наһаҗ кеткү күне мин комыс төлбә начальнигынан хәбәттән тақсы төлләтим дип төлбәбәт онна үлем бүгәр общественный үләргә общественный нехиле колоор бардыр активно кыттабын семьябытын оннукпут оголор бунан ыыл агатынан бары активно кыттанды уже үйрактаакпит аны була бу сырал түмсүүтин биэхи сырдатары кепсери келиппиттин биэги салаяатчыбыт Нелли Викторовна Пухова элбек ие күн күбейете элбек ооба элбек сен эяга себээте уна кини салаяатчы быхытынан биэка үшей көрдүрүүтеден ирдебиллах элбех идеялах иннинан биһиги түмсүү бары түмсемит шибат күлдээтибит тахарылаахтык субботниктарга кыттабыт мероприятияга бир дакаха суа кыттабыт булдырын болана түмсүүдер кырдыларын күрактыхи болбутугар апрелге түмсүүбүтүнен семьялар бы кыттыбыттар эсеннер бит оголорбут онну болана деревнен барахсан ден улахан тох спектакль турупт музыкальный спектакль ол онно шибат ситилахты шибат бары кыттан үөрен көтөн ага кону кихе биремненеми көрдөрүппит онно ол бешер битер лотерея ойнопуппут ол барда бээбит ийелербит түмсүүлербит оңорбут оңоктарынан огоруунан элиңки биердери ожерельелери брушкалар атыла оңоромут лотерея тилейбит жон наха үөрбите сергеевиттере онно улана билигин булын булана согота жондор балдыр деревне бир олорго кенче этербес дегенмит изем беремит сохуйу бого сохуян үйрү бого үйрбиттере барыта кыхыңылы этербес кенче тигилден уже кылгыхыттар же тахөлөжактыр котондоактыр болла дининен үйрене тухалак болун демит аны улана күхүн бири кыжасы декадаларга
ол соғотақ мебели ұтық кірді астыр бұдығар, олырыр. Бейбіт асастан, астан тибет, онны кенсер бәлі әппетін, нобардаты бұд, продукта әптібет, онында бейбіт астан бұд. Береске аладжи, мұшыны астамыт еден беремет. Дүйім бағы жүсі қойын өзі құсын. Анаған өзілер дейдерге жүй өттің сұйбұтның кейден келем тұнық жүй беттерден көрсетті. Оның қақсылырға емірдің күтті ауыт, онында бар активный бағы әбәлдер бет, бар әбәлдер болып бұд. Хамы әдердері, мен бұғылақ оның Әнің өте бәді көледі жебіт, ая тұта, әсөзілі жақпыт жем бағана. Бұл үнкені көлем бұрамет әмін әбілі, мен абағаға құрып сайылы бітті, бір дайдылақтырым күрдігі әйе көрдім. Амма қытылғыр арайтенден көлігі жәргі бұлын ағады қырғы бәді көсті өте жаңады. Бәді өте Айылға тақсан қарсқа түйе бет, нүргүхін болдың, сарданы болдың, күйіңі фотосессия бау болады. Онты бұты нағастыны бұд. Онында кетті, чекелі айылғаға. Аны де, бұ атын үнкілер өсі қанықтар бағалары? Білім беге әйегі негеттер көрдер жоқ бұд, қысама дұғытығар үнкілер көрдер жоқ бұд. Қомыс үнкілерден әме бұ далбар қотуттар әмейте группы бұ үнкілер. Үнкілемет әмейті конкурсқа барақыттан келбіп бет, республикасы конкурсқа маяға болып бұта. Еті қыталық кені театрар үнкен сабыла түрдің сұлла юбілейгер. Оның барақытты бұт бұт. Оның ол еңіне болағына бейбітер амма бұтығар хұққатшыға ұлысына әме үнкі күреға болып бұта. Оның ме лаурия түрдің адын аламы тұқтығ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 ыр Оны шөй бай бейбіт дәремін әбіттігер, алғыз культура ғынялың кейінігер, наға шөй опытта, хореографтақ бұд, Өдена Марина Семеновна ден адал үлілі, культура ләйті әйнеген әттікіне, олық күрі ғотуттан ғағалан, олық күджағыстырға тие, үлді ғалба ғұрыппалақ, оны жабарыларын өспейді әнде. Бараптың бәдемнен, Ачан неделяға қасты жарықтанан әте үнкілер тағы? Оты бұ, барары келер күнді күнді қажды дейін. Қажды дейін. Неделенен болу, оның қандың болу. Оғы сен бөліғі күнін барады. Отын үспек, құтын бұтын көріксен қайықсан келемет оны жүрі. Дептесенен ұжы тұтта барады. Онтан әте субботникка тақсағын ден теме чөйі бағай көңілі Тұғы қағаяты бұд. Мәндігі бүтін сұруға қырасқата ембаран қалып бұд. Оны олар тақсамы қырасқалан сәргіқ сетен. Сұруғын бешеген бұртын қырасқалан бұд. Бұвескаларың қырасқалан бұд бейбіт. Бейбіт тұлланам бұд барам бұд қырасқалан. Нәхелек бұд әрі сәргіқ сетен, тұғыстын дем бұд. Әме көрімі тұғыра бейбіт идея беремі Қыттан оңыра хатуы бұт болады, олар түйіл бәбет үшіне тұрыптақ болуын дейін. Мас олар дұты тұрқылы бұрды. Оны жаң бұты қорытты қолы бұр болуыққа дейін. Оның айты не тағатын өсет еқпін бағырабын, бұл мәндегі бұт бәйіліге өрі сүрдігер тұрады. Өрі сүрдігер тұрар, өрі сүрдігер бұйыл, наға чөй маңық сыңнялан парқата дейін халында. Кәпсетебінің салғығық бұт, білеген бәйгер қыламаға тоқты бұт күндік әлетшілер. Күнді күрәтшілер, кел олар сәрге хиық берігіне көре олар ұғыт, амма лұғын мәндеген әйлеген сырал, жақталар түмсілері бүгін бігі студия бұд өл жеттара. Марияны Кентіні Данилова, мәндеге агротехнологическай қайысқала құртос қолатын технология ұчутала, күл ұңғықтара ұлысқа республикаға ұтылар күрестерге құрук местілігер. Жә, бағалысты Марияны Кентіні бұл күрәтшілергер бәйін тұсқынан қыратық сәргей түс, онында бұл түмсі ән олы бір әктігіміне күттілаға болар болмайды. Жә, қаған кәл біккені, бағалысты. Мен болғаны бәйін кәбәйі ұлығын жаңы қайаларын ұнығыр тұрар керей қала сен көлтін түрттәкпен. Бұны өрекпен бітерім баран аммаған анам бар бітім. Бұны ұны кәрген тақсамын бұл мәнде дәуелігер ұлыптым ұратты. Бұны бастан итәші өреген бітерімін 10 сыл десә көл әлі бітім. Онтан осколаға көхәмін білем бұл технология үшіталын өлі бі. Бәйін бұлағына қаралан білі ұңғықтары әранысыттан оғыры бұл. Бұны қолабыры бастан өшіп кәттен ең сағала бітім. Қолабы өшітай, графика, бұны бұл құтожтен, ғылаттен, бұны бұл өшіп көп, акварелі ден. Құрышы өшіп көп көріңген нағай бәқпары бі. Онтан қаралар бұл құрақ қаттыналар бұны алып. Бұны бұллағына
Ben oğruğuna neme arası kekelleri oğru bir sebebi. Ola bir bana kuruşkaları gen terkalan gen. Ona ol kılınan. Doğru min kıvgı tohtan kalıp. Orduk tabdız. Elbek faydık talan talan bana naraha. Kılpın tabupundu cihanı bit. Kılgı jarıktan bütün bollağını o hette hırtan bu hangat iken arhı bollağı jarıktan bütün. Onu ağan baştan helapetten hağala bütün. Geri. Açığını. Onu bollağına Üledirgen köle bitti. Gelebim bağlısı görü. Ya bağlısı da ölgettir kirin gire ahın. Eti silahepelerden sağla bütün de çoğuna. Ama baştan helapi onar bütün. Onu bile şeydi teknolojiden bir bep ulamdı. Benim de baştaki helapeli ben ola benim hümeyenin ayan onar bütün. Araha mannık bu ola diye bütün arayı hüspü de etpi. Onu kendike çok öndürümün uzay atın silahepeler onar doğum diye. Ondan helapeler onarın baramın. Doktor bu hayabıdım. İlin kebirleri yiyin oğrum buru bulabıdım. Bunu helepelerden bulağına bile doktubun. Bana araç doka bile. Ben doğum da huvata kalbantım. Kim de huy batakı çoğunu beyen bakağına? Beyen bakağına. Kalbantı min huvata. Onu bile. Ben tövbe meride yiyin arahanıydan oğrum. Atı bu helepeleri aldım. Ata helepem barda digen barakabıda. Naha çöyedi. Cene kündü köle çöle boğum talağıtı kolorun. Naha çö helapeleri. Cihotoru ıhıyak bu temeye tiginden geliyek. Untun bu lağına. Mani ben ilin kebi hedder oğru verim bitir. Onunla bile ilin kebi hedder ben nar oğruvaları, raş limitleri tuttar edin. Kendike bolla barata ayılka materyalı buldum cemim bu. Bu mamak üçü Tuğu onunla mas oğruğunu kildir bitir. Onunla bu lağına tuğuk tümükke geldim cihetekha vallağını bu. Mani kergelleri onurlar helap etağın naha uğrağını bitken tümükke geldik. Doğru cetak amanı bu kaç bir diyet etalin. Bardan küp karat uaktarı bardan kolbat olur belağa bitken. Onun etenini gide sapsıka gün onurlar bu. Sapsıka. Sayın naha tuğrağın. Onu bulağına bu tuğ. Ülever bulağına helapelerge kolabara kılı tuttar bulağına bu. Gergeller ben bollam mağan seyli tuttu bu. Seyl onu kıldın hübder azı salak abi. Kılın bollağına arayı mocu yüge soğuz. Seylin bollağına kudan mağan kıllağar. Arayı hımnağız da. Asa ülelek bağıydı. Ülelek bağıydı. Ona kaç bir diş tukanan vardı nağın oğru. Olu bura min bir utak var. Helapbe ber ağız on utakalar bollağına. Уже бу кергенде бе бала отукча тагалам. О, чоңнар билесин, наһай нигес болон унутпа. Бу чаттарга да аны эдер оголок кедерди. Бу эдер оголок кедер мен оор атабытым бири токкына. Ой, наһай чыгайди. Же кале чыда хидан сырга себеп болок тахтар. Наһай чыга мактал болон оголор бутуда. Сеп онда же эн бен Naha hüddâ kalbâk ülelâ kâbikkinci. Beyin çoğunda bilgin bu itinine çöp çüleliğinde. Baka dinen hıcağını tuttu. Hatta okulların hakkını yığında. Bunlar bile nar büyüğüne çarıktan dağını kıyı mınık kadar hılaya. Ülüğün bolağını körüngümün uları tahtı bu. Ola bana naha şerge ular dağına oğru var en köyü bu. Ondan oğru bunun oğustan baran canta neme şer bir köyü. Manda bilin beyin duğun kanını kadar dağınan. Beyin duğun kanını kadar dağınan. Beyin duğun kanını kadar dağınan uları yığıcı. Беги студия батыгар, ыл жеттыр. Мен деген хелеге өстелоқтақ музей үлелерді. Ванна бахал, ух, манда алар. Матриона Николаевна Захарова, Саха Республикатын культура тын тұйгуна. Үті әсірді болды. Үті әсірді. Жа, ванна бұ музейгін, музейін тұғына бихақа күрәчілер бітігер үшейдік сырды, түхел бәк экспонат тақыты, тоқтан сағалам мұтан Музей дентал амбастан Минускула юрине хартақпына Ярославска музейтін хағаламыда онны хылжан барамын. Бұлыргүн уқтартын чарайы тастыргадылы көрәммін хүрдәген сәргәбітім онны соғойбудым дейқа онтынлы меха музей ден кербіді. Онтын тұхынша 912 хыллаққа Максим Николаевич Сибиряков дәе тұх кырыс сердері тәріп біде. Онны мен ол тәрілі бітін кәніне
биһенче дә аны Оксана Хух Кыркый дәребенәгә библиотекарыннан барбытым. Онна онна киремин үлелән кирем барбытым. Онна ике лопастак, бир столлак, онна ике кыры полкалак дәребенәгә библиотека онны үлелән кирем барбытым. Онна олохтахтар бесире ыылкы жагыз баллары да, олар меха мәндиге историятын ха чуды кәпсилләре дә Охова краевед Самарсунтан Гаврил Федотович Каленко сәбәтә билистәх сәрите неген. Онтан ла мен библиотекам бир монгуттан ваат маңа хартыска сыгырам барамын. Мин мантан ла музей тәрәре биппин дигән абытым. Ине генә мен җабу начы слаячылар кытта үләлә мин олар поддержкаланнар бир коско җанар материал хомуям мен. 2014 сыллакка очтагы баһалык Лес Придон старостин тох эрге хонтураны реконструкциялатан тох библиотека музеен орбыта һәп аны булана мин библиотекабын онно келлерен ол сыл сразу модельней болан полору качылылах онна балана муннюбут сүбеттен така сыл муннюбут материал бын стенделер бын альбомнар бын картыскалар бын бартын онна келлерен мен туроран кәсбитим хе онтан ула жабу биги бу общественный музей бит болар хе олихин балана мин бүгүнгү түгенинен олох мактаныкпын багарабын мендигим жанугар оголоругар начы экспонаттары картыскалары беренлер бу музей бетин ситте диханыбын онна билигин биха культураны духовнаһы наха поддержкалар халаячлах бетеми Илья Владимирович Семенов ден онна жабиги музей бит барда 11 разделлах тыгынчаттан таха картыскалах онна он таханан үсүс кеттен такка экспонаттар толору жоңго көдүрөр музей болла хе андыран бу библиотека лилели көдүрөбүн бе общественный была филиал им болбата манна же республика бит араханы сирдериттен омук тахриттен амма келлахтерине нар бу мендиги музей гер хаҗаллар онна сүрдәган сергилдер ден этихтен багарабын сылга 500 чека ке хаҗар сылга сылга бир сылга эти көрдүк Вот эти гражданские серии бир белесиле эти блистях панорамата денди эти не тәһәл бәхке белезире Эти эми музей хинен турорлубута эти баллана амбастан эти макеты баллана тун материалын буламмын мендиге наха читаланнак жанрлар оллар эми олор истеригер баллана ти Яков Петрович Деляев тен бар Успут кини кыгынан Федора Сергеевалын эти макетын орбуттара Билистәх историятын кәпсир буллаха хөрдәх өркәсек канада бу самый әлбәк кан тохтулах республика болбыт гражданский серий болар. Манна баллана тыгынча тогыз сүсүбе үс сыллаакка дед Курашов сахыл сыйга строттагы быхы баран ихен тохтабыт сире болар хэ. Онна баран үсө басколатага де ол Пепеляевтагы кыйын хэ. Алта аңар часы хигер манна 2-3 чеке 500 чеке кихи өлбүде. Эдер багайы нучы болаттыра хүбе эрхастах болаттыр сырдыктын арабысты бутадин этихпен багарабын. Аны ким Курашов уна Пепеляевын икен отучала ахаражонлар болади. Оны бидере Петерградский полканы салай бута 500 чеке кихилях Пепеляевым была хэтте хүшчэка кихилэгэдэ. Онна билигин мэндиге алахэгар обелис турар, онна кэрис турар, ол кэрис анныгар билигин 6-10 Георгиевский крестях үрін офицердар көмүлнэ хаталлар, он таханан өссө кыхалаттар эмие көмүлнэн таталшынтэрэ бар. Эти курдук, эти билистях туна кэсэдэкка, онна тол кэнеттэн ти баран ол строду бэхатагаде, хасын күнюгэр тие. Оны бала строт били он агыз күннәк асада хыппыта. Оны же ол Курашов тиен келбетигер баллана тох. Ол даже өлөрү хытар жыннор интернационал ырыныла биттер. Кине Курашов бала оны байкала бы кытты бас колдуру ол сахал сыхын. Эти курдык эти хын барын. Оны эти макеты баллана эти барта пластилина оғык. Эти музей гаме бар. Вот эти хиги билим презентацияны көрдүгүт. Этине музей барда эти эттим ди 11 разделлах ден онна өсү даганы ханы турар ден эти хын багарабын. Ага онна эти общественный музей ден эсе эти. Се Матрёна Николаевна хачу декеп сиген улык кейстел рок курдук. Аны били барын Нелли Викторовна салгы тугуре тенис битинди баалса санагын сетет якын сеп. Бити мен дигине хилегетте биле керей калак самы расулак амма эври сүрдүгөр. Дагы чугай сынылын паркта ден халынна. Ахалда нерсеп. Онны баллана
жон интерестерине саакамачыттар боллун, ытчаттар боллун, кыр жагастар боллун, коонюттар боллун, оголор лагырдары боллун. Онду келендер сайын өрү сүрдөр хөтөлөн татакса таксалар, өрү сүрдөгөрүнө хыннанан онду бесет көбөгөтө бар. Оннолорун диким хакыматтыр, ким кепсеттер, ким ону шашлыктыр, сыннанар. Эдеттерге ден тапталлактыр бесеткалары ден даже бар. Онун өчөн бүтүгөндөн туганамын Төмбө республика толоктоктурун сайыңы сыннялыңытыгар мәндигиге келен сыннаның биһиги кере айылкабытын керексән демин ыңырамын оны түгеннен туханан биһиги бүгүн передачага кытта кирет битигер күз көмө өйөбүл болбут биһиги эдер баһалыктаак бит Илья Владимирович Семеновка онна клубу директоргар Попова Светлана Николаевнага биһиги сырал түмсүяттан барга макталбытын тирдек бүтүн багарат Мин болох алар бирок кинеге алар эгенде. Ха, журналлар, работница, крестьянка. Аны аны агаң ут бие унуп жарыктан. Билинге алага болагына тоох барат ба. Барат көстөн турат дие. Ютубтан да туку баарап болалар. Аны мен кыркыттар фидах таланактар. Аха багалактар. Бул бустып калат кийин наркытта бут. Раз конкурстар каген. Ишканска гадагына аны улушта хегер. Аха. Жетек маны ил жеттер хека истин кепсен кетигер улук истек бит мактанабын. Бу курдук сети хилек болдун. Юри үйөлө көтө хеджин билген биге реклама тактыбыт. Кен сиенин келле.
Тугулу Ленге Федеральный университет, инженерно-технический институт ГЮС курсун у студиена, тут инженера идетин Бахлыгджер Анна Попова бүгін элджеттер. Кене арас көліңнях сақалырын ұлдырыбет, алампат ұлыгар Марфа Данилова, қатын ай мелодиятығар үтчат сақаларға ден үргені білген хеттебет. Мақтап болдым. Жауынна, әдер кейі тен әйтеқпін бағарабын жабу өлеқін бітерен барангын, идеғынен үлелері ғынағынды. Әбетір туғыр атын саналар барлады. Өрекпін бітерім бұрын мен сағы магистратуралыр ғаналақпын. Онтан ол кеніттен үже идебінен барам үлелейбінде. Онтан әнеке туғамен бұлан нақынду жабу туғынан жарықтан ағын үлдігін, ұлтағынан? Үлдігін, ұлтағынан үлкілейбін. Әйін, әйін, әйін. Жәйдер кейбітігер білден тұрасы тихейіне, дабайыны бағарайық қайын. Аны кені бұ Анна бәйті Мария Фанасиевна Илларионова бігі қайыл жеттір. Сырал жақтылар түмсілерін күттілаға. Жә бұ үтчаттырың тұғыны бағалысты бігі көпсәрі. Жә бастадан тұран үйе көзінен. Бұдың сақам сірін бар жаны. Хағыр бізгі барығы Бұл аңыз, мен аяқты бұл аңыз үшкім. Мен бұл әбәға ғамы ұлған сенім. Бен бұл әдерде бәбіл бұл ұты сәтті бір. Үжі кейінден бітем. Әдер бақ әйтіп бәбіл. Онында бұл ұжы студентка. Онында бұл ұлған күйім Педер Попова Светлана Николаевна бұл мәндегі культуратын директоры. Бүкінде күйі, онында бәйті бес олағы, бәл бәлағы е. Бұлған күйі. Мені үші студия кәрі олар мен ұлған сен олым ба, әне бігі түрі өт бірата. Поппо баял. Жәрі, мәне келебетін қалбаты қайып. Мен сұбыпы, бұл сұбыпыға мен студияның кеді юридическайға. Ола үші үші студиян сендендім. Оттан кәлер сенім бұл ба, мен бұл олар біраттыра Поппо сүймен. Чыма, тоқ. Бұлғыттан мен жақсы спорт школы өренінерер. Осы мен, ой, сендерім бар доқтыр. Спортивный түр күтөйтін бәмә-әмен әуіз Поп-поптен мәндегі ұсқолдың үшітала, биология үшітала. Жарықтығыр олығын қырдақтар үрдіңін. Оның әтқарықтың үрді айдылақтар, бағанен әмей қайырды тоғыды. Қырдақтарын туризмі жарықтығыр олығын матығынлар айдын, осы оның деремін отымазын жарықтығы Әме бұл үйінді Марина Семен өнді етейтінен үйгін күйге қырайдақтарын күйіп бағылыр бары. Оттан кәлер ол өз қылас өрін әчеті бұл бастықтың сөріп мастардығыр ұжы өріқтенде. Мен пақа опытыла әдемін денді. Оттан әме бұрын бөті қырық қысары ешқа бұл пиравек қылас, алталақ қыс. Ол әме бәй дейін айны құндық бұжы қығына бетер әне болды. Бағаны бұлана алта сағатын болды. Оны да қаран сеттерім бұлана үш сенім түріпчігі, қырық қығым түріпчігі кейіт сылаңы. Игінат ептір, кіндер өз қыстырақтыр, білін төрдістерін кетәлілер. Енден бай әбәбі. Бай әбәбі кеді. Оның ағамба бір сені өпсі бәйбер бар. Соқ болмыр олым оғдың ағысы еттің көрімін ұжа әттес қасып болды. Мені әбән ұрмама дейір. Мария Фанасиевна, жаяққа сәтігейлік болың, үшаттаргыт үйіне сайда тұрдыңдар дені дейқын бағарабын. Мақтал. Антонина Гавриевна келінің ғытты білсек қайын, агроном иделек, сырал жақталық түмсілерін күттілаға. Амма күтілігер үйінер арас әмтә құту қомыяр, білемнер студияға әме бәті оңырбұт мәндегі чайын ағалды. Жабу әмтә құты құмай бұтың түйер болды? Әмтә құтынан жарқтамын ағаты 5-6 ғыл болды. Декергеннен бәйбіт, декергенмер туғана бұт. Онтын, Нелли Викторовна қалай атшы бұт, чайдың ұрын бұру болан көрек қаден. Чайың ұрын бұру болан бәйбіт жүгелерге, жүгелер бітігер, аймақтарға, ең бәлі құнарға демет бұ. Мәндігі чайден тағарды бұт. Бұ әтік еткатын болды, Жүгеті, оқыдуғыны күз оңырым бербетек, Лебедева Камилла ден. Онына, ұттын, бәбіт сербітігер, оқпытығар, айылқабытығыр үйінер бұ әмтәк, ұттыр бұт бейеқа, чөл тұрықтақ болар бұтығар. Онына, дұрау өбдің әбей маңнық бәғір көтер бұтығар тұғалыр. Қолыбыра бұ... Күші чай ұтуяр ұтубат болуыттан, төбөг өрітіттан, құртта құхоғыз бастарығар тұғалақ, қыра-қыралан, көрін кейі бәйтін организмін істен, сөп боларынылан еған. Құлбыра бұл чай маңына
тохта деген хәбер дә бар, маңнан хәбер дә бар, онна дөлһен отынлымын интерден илдерден әби бу хаям бер битм составыгар. Сеп дә әйәкәм ахтыл булдым. Аһа тигедек әкәп сәяте бит билек инде кәләчләр аспыт кем ахтыл гана. Тегер сыны бетелене мәндеге көлегее Аида Авиловна Рафаилова ырытынан кысам мадин рын истекпет, онна сыралын жақталар түмселерін үнкөтін көрекпет. Же күнді көрекчілер мұнан бүгінгі беребетін түмік түйбет, әтік маңы ғылжеттар бұтыгар естеңнік мақтана бұт, көріп сетегілі ақ болуң, аныңыз кефергі көрсек қадері.